Вӑрнар поселокӗнче пурӑнакансем те халӗ Чӑваш Ен наци телевиденине курма пултараҫҫӗ. Ҫак тӑрӑха телесигнал ҫитерме мӗнле май килни тата пирӗн телеканал малашлӑхӗ пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Вӑрнарсем наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене ҫулталӑк ытла пӑхаҫҫӗ ӗнтӗ. Унччен ҫакна валли IP-приставка туянмалла пулнӑ та халӗ пирӗн кӑларӑмсене поселокра пурӑнакансем пурте курайӗҫ. Халӗ шӑпах кабельсем тӑсаҫҫӗ. Поселокри аякра вырнаҫнӑ районсем ҫеҫ юлнӑ. Пӗрне чукун ҫул уйӑрать, тепӗрне вӑрман ҫывӑхӗнче пулнӑран сигнал вӑхӑт-вӑхӑт ҫитмест. Ҫак ҫитменлӗхе Билайн пӗтерме пулӑшнӑ. Ҫапла майпа телевидени республикӑри ялсене те ҫитет. Хальлӗхе пурне те тума май ҫук, мӗншӗн тесен техника майӗсем ҫителӗклех мар. Калӑпӑр, ялсенче кабельпе пралукпа пыракан телевизорсем пӑхма май ҫук. Ҫавна шута илсе паян-ыран ҫитесси иккӗленӳллӗ вӑл. Анчах та каларӑм ӗнтӗ, хуласене тата райцентрсене наци телевидени ҫине питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ самант пирӗншӗн. Вӑрнарти телевидени студийӗ те хӑйӗн кӑларӑмӗсемпе куракана паллаштарать. Ун эфирӗнче кулленех концертсемпе тӗрлӗ программӑсем, ҫӗнӗ хыпарсем кӑтартаҫҫӗ. Эпир те шансах тӑратпӑр, ҫак Вӑрнарти пирӗн ӗҫтешсем те малашне кунти пурӑнакансен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен, пурнӑҫӗ ҫинчен пирӗн телеэфир валли те сюжетсем, репортажсем туса парасса эпир кӗтетпӗр, паллах. Мӗншӗн тесен кунти ҫынсен пурнӑҫӗ вӑл пӗтӗм республикипех интереслӗ пулмалла тесе шутлатпӑр. Ҫӗнӗ ҫула Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ҫӗнӗ тӗллевсемпе кӗрет. Телесигнала аякра вырнаҫнӑ ял тӑрӑхӗсене ҫитерме палӑртать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.